Amerika Serikat dan Inggris mengkhawatirkan kemungkinan Rusia menggunakan senjata kimia di Ukraina. Kedua negara itu mengatakan Rusia saat ini bisa saja sedang menyiapkan penggunaan senjata kimia. Sebelumnya, dilansir dari The Guardian, 10 Maret 2022, Rusia justru menuding Amerika Serikat telah membantu program senjata biologis di Ukraina. Namun tudingan itu dibantah oleh juru bicara Gedung Putih, Jen Psaki pada Rabu lalu yang menyebutnya sebagai klaim palsu. Kini Rusia telah membuat klaim palsu ini dan China tampaknya mendukung propaganda ini. Kami semua harus mewaspadai kemungkinan Rusia menggunakan senjata kimia atau biologis di Ukraina atau membuat dalih palsu untuk menggunakannya, kata Psaki melalui akun Twitter. Pernyataan ini keluar setelah para politikus barat mengaku khawatir akan penggunaan senjata non-konvensional oleh Rusia. Hal ini mengingatkan mereka akan penggunaan senjata kimia saat perang saudara Suriah terjadi. Kekhawatiran ini muncul salah satunya karena Kementerian Rusia diduga sedang menyiapkan dalih untuk membenarkan penggunaan senjata kimia dengan membuat klaim palsu tentang program senjata biologis di Ukraina. Конфедерацию от военной угрозы, создаваемой странами Запада, которые пытаются использовать украинский народ в борьбе против нашей страны. Российская армия не оккупирует украинскую территорию, принимает все меры для сохранения жизни и безопасности мирных жителей. Подчеркну, что удары наносятся только по военным объектам и исключительно высокоточным оружием. В ходе боевых столкновений украинская сторона не гнушается использовать мирных граждан в качестве живого щита. Реактивные системы залпового огня, орудия крупнокалиберные, минометы размещаются во дворах жилых домов, вблизи школ и детских садов. Хочу поблагодарить личный состав за мужество и героизм, добросовестное и профессиональное выполнение поставленных задач. Группировка вооруженных сил Российской Федерации продолжит проведение специальной военной операции до достижения поставленных целей. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.